原本是15户，现在变成17户。对。呀，Hanima,达蘭埠Malapaliw to Toyochi sana tayar. Osaka nga ay no nialo, Osaka nga ay no matayaray no.达蘭埠san ku tayar no mita. Yan. Hanima amalalok kita amiludo to tayar no senpu san ku tayar yan. Adini ko radio ta. O Malapaliw ay. O sa kang aino niya ko niyan. Sangko. Suano matasoy. Hey.